por lo tanto necesitamos a un experto y nos vamos a enlazar en este momento con Jaime Maussan. Hola, Jaime. Ah, sí, pues, qué bárbaro. Qué aterrador, Eduardo. Qué aterrador, no hay duda. Terrible. Uf. ¿Qué es Jaime Maussan? Bueno, la verdad es que, o sea, yo estaba aquí viendo cómo nadie hace nada y la verdad es que no sé qué haya sido eso, pero ¿por qué no le preguntamos a un verdadero experto en este tipo de gritos, Eduardo? A ver, ¿qué pudo haber sido ese grito, Lady Wu? Hay muchas cosas. Ahí está la respuesta. Pudo haber sido muchas cosas. Esto tiene una explicación. Claramente se trata de un ataque de burro con rabia de pitón reticulado. Claro, es evidente. Ah, oye, de hecho, la última vez que escuché esos gritos fue una vez que te metiste al camerino de ¿cómo se llama el grandote? Es el mamote, ¿cómo se llama, hombre? Páramo. Páramo, Páramo, sí, Páramo. ese. Así gritabas. Sí. Yo creo que más bien es el sonido de un extranjero descubriendo el chile habanero, don Jaime. O sea, dices el que trae los burritos habaneros rellenos de cochinota. No se te olvidan, ¿verdad, güey? No dije nada de eso. Igual era La Llorona. O sea, la Llorona de un solo ojo. Esa tampoco se te olvida. ¡Qué bárbaro! Y nadie hace nada, ¿eh? ¡Qué asco! Hubo una época, Jaime, en la que yo hacía unos ruidos muy parecidos. Ya después me operé las hemorroides, pero... Es que se le sentían muy feas. Y cuando se las tocaban, gritaba. ¡Wow! Era muy feo. Aterrador, de veras. Esos mismos ruidos se escucharon en Guadalajara. Ahora que hubo escasez de lubricante. Así, se escuchaba. ¡Ay, Jalisco, no me rajes! Y nadie hacía nada. Me están Nadie informando de hacía cabina nada. que usted no es Jaime Maussan. ¿No? ¿No soy Jaime Maussan? Otro embustero igual que Entonces, ¿quién Maussan. soy? Me están diciendo que bueno, lo que está oímos era Paulina Rubio ensayando su próximo sencillo. Eso debe de haber sido. Bueno, saludos a Jaime Maussan.